Phalnok swnamnani bagwi tubujakmani it khogwi twlangkha amchaini kisajwk themrangrok. Patimung Bishalgarh Chandranagar amchaio patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Haino hai kok silsamung kasui phaikha phalnok swnamnani bagwi 1000 it tubui lama kinaro berai tonwi phaimani koktwma. Phiyaba koktisal hor kuthugo 1000 ni ordek it khogwi twlangkha kisasuk themrangrok. Patimung Bishalgarh Chandranagar amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. ওই দোকানের কাজ করানোর লেগে সপ্তাহখানেক আগে ইটটি আনছিলাম আর কি। কালকে রাত্রে তো দোকানে বন্ধ টন্ধ করে সেটা বাড়িত গেছি, তো তখন আসিল, তখন সকালে আইয়া দোকান খুলতে আইয়া দেখি ইটটি লইয়া গেছে কাল রাত্রেবেলা। 1000 ইটা আছিল আর কি, 1000 ইটা আনছিলাম, তো 1000 ইটার মধ্যে মানে 100-200 আছে আর কি। এটা লেবার লইয়া আইছে খুব সম্ভবত রাত্রেবেলা, তো গাড়ি চাক্কা টাক্কা দাগ আছে, হয়তো গাড়ি লইয়া মধ্যে দাঁড়াইয়া চন্দ্রনগর। Steel furniture, chair Hossain. না, না। বুঝেছেন। Patimungno twi police rok busuk jora twi saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Paithago patimungno yago twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.